Deh, araq tesebut, araq pituq sesuatu saq iniq petenang kubur. Pertame, pilip. Kedue, fokus. Ketelu, ape nih, berekan balon. Obor jari mendateng ujan peraq meton. Tidak masalah. Isiq petengan kubur nike ternyata bau andin bau yaq tepetenang ojok dalem isiq dilah walau kena 100 wotan. Walaupun 100 wot, cuma peterangan tak bisa. Sehingga tersebut, sab'atu asya'a tunawwirul qabra, araq pituq macem saq iniq petenang kubur. Coba yaq leq toko. Mun selapuq mele melet, kene tenang kubur. Selapuq melet. Laguq ndeq naraq mele. Ye melet doh, laguq ndaraq mele. Pertame, saq iniq petenang kubur napi? Al-ikhlasu fil ibadati, kadit murnian pada masalah ibadah. Ikhlas dalam beribadah. Bukan karena A, bukan karena B, bukan karena C. Apakah, nih, apakah sembahyang saq sifatnya sholat wajib, kemudian diizharkan, diterang-terangkan, misalkan di masjid, ada yang pakai speaker, ada yang pakai macam, apakah termasuk riya atau termasuk ikhlas? Karena banyak paham yang mengatakan bahwa kadu-kadu speaker pedengah-dengah dengan. Itu riya batal. Riya nu penyakit baduk, penyakit ati. Mun paran diq ndeq memaq iaq bekelambi robek, mun tawaduk ndeq teparan, iniq ie riya ah. Kembeq eh, sediahan bekelambi robek kan teparan pacu, laguq ndaraq sen meli berak keno. Aku ni zuhud, yo ni. Zuhud, aku ndeq demen bekelambi solah-solah aku ni. Ndeq bedoe lah si. Dengan saq nu dengan mampu beli, mun ndeq kadu, karena ie sedekahan kepeng, ndeq simpen. Ni mele bezuhud kadu kelambi robek, enggaq rue, tegibi hal lain. Kecopok wah bereng, tegibi tie. Padahal ie putiq kecopok, wah tai likit tengetu meto. Yang pun sembahyang di masjid, sembahyang di musala dengan memakai mic, bukan riya. Kenapa? Napi tujuan daripada wajib adalah disyiarkan, kaden tepejelas, kaden lueq dengan naon. Kenapa? Karena lamun yaq ndeq tegaweq dengan secara jelas terang, yang dateng hinaan ataupun teparan ndeq gaweq. Ya ampun, ndaq termasuk riya, beleq-beleq suare, dem kadu speaker, sholat jamaah itu. Ndeq sepi-sepi lagi. Ah, tu masjid ti jadi cara berjamaah ti. Nah, kali datang tengah berjamaah, beleq-beleq tu suare. Itu bukan termasuk riya, Mas Bro. Paham? Oke. Ikhlas dalam beribadah. Kecuali kalau sunnah. Lamun sunnah ja harus teduq-teduq. Karena tujuannya adalah disembunyikan. Lamun wajib diizharkan, diterangkan, syiarkan dia. Jadi sebut-sebut lamun wajib kembe, karena akan menimbulkan penghinaan, cacian, celaan lamun ndeq tegawe. Ia pun perlu tenyatean care tegawe. Meton. Ndeq kene seton, meton. Pertame, lamun kayun menah kubur melemaq ikhlas dalam beribadah. Besedekah, dendeq mele tajum siq dengan. Laguq deq mekah bebe ngaraq angen ke mele tajum, no godaan setan, no mare manuq lante. Lah, burung masih jua, percuma ndeq godaan itu. Lamun wah gawe, lamun nyekem gawe, araq unikan semare dalem angen, melanjutkan. Sedia nanti besedekah 100 taun. Satak kisi kade lile setan, no. Sedia 100 kan para paling lueq ni. Sekaro belah entah. Ini kena 100, satak ni isi ni lila. Dedeq beng hak cup lalo etan, no. Ni dia kena menu, aunan 50. Apalagi lemaq Asyura ni. Santuni anak yatim tu. Mabian araq peles ti. Sai mele murah rezeki taun ni, lueq-lueq taq besedekah malem lemaq. Apa itu jelo Asyura tanggal 10 lemaq jelo Kemis no. Sai saq 50 je kecot no rezeki subur. 100 ya kecotan. Santuni anak yatim lemaq jelo Kemis. Saq bedoe beras jauq namat pinaqan kaputan te. Bengen mangan, bengen ngenem. Duh. Nah, yatim masuk. Ya. Lamun muraq jelo Asyura rezeki dari jelo Asyura sampai tahun depan murah, tergantung berembe kemuraq leq jelo saq lemaq jelo Asyura. Laguq lemaq harus tenyogol, termasuk lemaq tu tekadu nu raos. Pertanyaan sedin wah tepinaq laguq langsung tejawab. Keras, tegas, beleq. Ya, ini selawat nu beleq belo kecu keras, beleq keras nu belo. Kayun kubur de tenang. Mele kubur tenang. Ikhlas dalam beribadah. Lalu jamaah ikhlas, ngaji ikhlas. Laguq wah saq lampaq tengah jalan, maraq idap mele tajum, godaan setan itu. Marem tulak. Wah dateng no bangaq. Motor jembatan, tetabrak siq kanak lampaq. Ya, untung kene kanak lampaq, lamun tereken. Jiun. Lamun araq idap godaan, lamun muah kembe. Lamun tuah gawe, yuwaswis dia itu, menggoda dia. Itu, menggoda, lanjutkan. Marem tulak. Ya pun al-ikhlas fil ibadah, salah sopoq seiniq petenang kubur. Timaq jaq peteng dedet kubur tata seno, tu dalem ye tenang kembe, epen leq dalem nu ikhlas dalam beribadah. Jadi ingat, penyakit ujub, riaq, sum'ah no, penyakit ate no. Onem saq semate-mate yaq ibadah kadim saq teseriuq aran riaq. Tu. Semate-mate ibadah kadim saq tedengah ye aran sum'ah. Itu kan bangge kadu ibadah, oh, dia daraq maraq itu, dia daraq, itu namanya ujub. Itu kan merasa lebih baik dari yang lain, itu takabur. Selapuq niki penyakit ate. Wah bace dalam satu tafsir, iye jari ulah lemaq eleq kubur ni. Penyakit talon ate, dendam, iye lemaq jari ulah dalam kubur. 99 kelueq ulah yaq kakoq. Itu asalnya ni penyakit ni, ate dendam, kemudian iri hati, itu. Belum sami kan teloq ate ni, teloq terai, teloq manok, teloq macem. Tentu ngate dia beteloq. Al-ikhlas fil ibadati. Mudah saq tekican tao jalani. Amin. Allahumma. Ya pun ni kan, Nabi kan hanya ini loh. Sekedar ya keteh kelepuk leq masjid. Bi siapa tahu ye bedetot ikhlas no ye ya teterima siq Allah Taala. Makanya jangan pilih-pilih ibadah. Jangan pilih-pilih. Kenapa? Faqad yakunu sababan lil magfiratil azimati. Ie badeq sebab tiaq pulih yaq mauq pengampunan Yang Maha Agung dengan sebab amalan saq kodeq-kodeq, saq kocet-kocet. Tuh. Pertama, saq ini ia peterang kubur adalah apa? Birrul walidaini, berbuat baik bakti kepada kedua orang tua. Durhaka jaq peteng. Itu kan, berbakti kepada kedua orang tua. Lamun wah ninggal cara berbakti, kade rubah kelampan irup saq lengeq jok solah. Itu cara dengan bakti lamun wah ninggal dengan toaq. Itu kan. Soila itu kan, Fayabul Laisi itu, anil walidi kad mata sakhatin al waladi hal yumkinu audhi ma ba'da wafatihi ma itu. Araq cara tiaq pinaq dengan toaq ride, misalkan mati ndeq teman tunas ampun, ndeq teman tunas ride, wah taq ninggal, cara tao tendeq tunas ride lamun tuah tebilin mati. Araq telu care dengan jaq tunas ride lamun tuah tebilin mati, tebilin ninggal. Pertama, la yakuna solihan, rubah kelampan irup saq lengeq jari solah. Saq kedua adalah ayuwassila qarabatahuma wa asdiqahuma. Kadem sambung sepite sahabat-sahabat batur-batur nie no. Mbe sahabat-sahabat dengan toaq no boyaqan pite. Ih, care. Ketelu adalah ayad'u lahuma wa yastaghfira lahuma. Kade doean, kade tunasan ampun. Ya, pus kena, "Rabbi ghfirli wali walidayya." Nah, kalau mun tarhim, tarhim leq masjid, araqan ye kadu. Kembeqin, karena itu efeken nanti itu kepada diri dan kepada kedua orang tua, termasuk birrul walidaini. Gitu. Rabbi ghfirli wali walidayya warhamhuma kama, dia kena warhamhuma, engat turun muan. Gitu. Jaket beleq maraq meniki kan. Ya, pun saq tetep tunasan ampun, kadang-kadang ndeq sempurne sembahyang, isiq tepite anite, mana. Ndeq putih wah mauq pacu ngaji, gara-gara ite tepebeleq, ite doean. Ndeq putih pacu dengan toaq melaeq, tetu ndeq wah pacu, laguq ite tepitean siq ndeq wah mauq pacu. Jangke koto ngawakan bejelo, gara-gara ite, nani ite bales budi dengan cara doakanlah beliau. Ndeq wah putih mauq hadir majelis ilmu, gara-gara pitet ambon, gara-gara lalu merampe, sembahyang wah leput lepaq, maka-makaan gaweq, sekuale tao gaweq siq lelah pitean ite, ya ampun, Rabbi ghfirli, berembe-rembe amalan. Berembe-rembe amalan kerapetan jok Allah Ta'ala, lamun dengan toaq ndeqm taat, ndeqm bakti, mempekari ariq, haram ndeq teterima siq Allah Ta'ala amalan itu. Ndeqn gemes Allah Ta'ala cingakin amalan itu. Laguq tekuat tek tahajud, ndaraq kene. Kuat tek zikir, apalagi. Pajuk sembahyang, ndaraq kene. Artinya bahwa, ni kan, nah, coba hitung-hitung kan. Ndeq putih mauq hadir majelis ilmu gara-gara ite tepitean. Ite nangis mele kepeng, ite nangis itu. Ya pun ite balas budi, balas jasa dengan doa sering-sering. Ghairil maghdubi alaihim waladdallin. Rabbi ghfirli wali walidayya. Amin. Iye aran anak berbakti itu. Sempatkanlah diri, sempatkanlah orang tua. Berembe ente akal daya nampun mauq laeq saq mauq bangket jago behektaran menungkan tetadean menu, iye ampun nu wajib itu berbakti itu. Rabbi ghfirli walidayya. Tarhim iye kadu Rabbi ghfirli wali walidayya warhamhuma kama rabbayani saghira. Wajzihima bil ihsani ihsana wa bis sayyiati ghufrana innaka antal wahhab. Ini kan antih. Anak jarin saya berbakti nyekan antik tadah ruan bija jarin saya iling, saya ingetan, saya ater. Itu memang. Dan wah putih ya taat karena memang karena itu, karena itu. Itu kan karena kita. Lagu dendeq kesombongan dengan toa. Lamun wah anak pacu jaq, cukup wah aku jaq. Mun saq tekanggo anak siq Allah Ta'ala laun. Itu pacuan meno endah. Dendeq kadu no, aku jaq mun wah anak pacu jaq, iya. Wah, itu jaq. Itu jaq wah toa. Ngenem sekediq meh. Salah satu nih amalan seini beng tenang leq kubur adalah birrul walidain, bakti kepada orang tua. Mentoaq no orang tua masih. Kalau malam lalu merariq ni, mana dengan cekok-cekok te kanggo. Engkah kena mentoaq no. Inaq, amaq, nah, kanggo jadi mentoaq no dendeq merariq. Nama ini, nama mano untuk. Ih, kalau nggak mentoaq kan deh. Lagu anak kan gagah teh ni. Lagu lamun cinta wah meno jaq wengkar pegintan dengan toaq no, sire lengeq dengan toaq, sire mengkangen kembe anak kan no dengan solah ganteng. Apa? Ganteng. Mana? Berembe Pak Mul? Nganggut Pak Mul. Marun terong tunuk. Nah, saya ngasal lemes marun terong tunuk, apa kena meno, ndeq kok kena bereng, marun di salon. Mungkin kena bereng si bapak, ndeq kok kena bereng, nganggut marun terong tunuk salemes. Ini kena, kena. Saketelu seini beng kubur tenang. Dia memberak Philips penggintan ti. Atau fokus atau listrik. Yang ketiga adalah silaturahimi, menyambung silaturahim. Entah-entah saq bekumpul maraq meniki, wah, luar biasa paice kernia Allah Taala. Nah, kalau mau dek ngaji semalam dong, anu gersang idap, benar? Munafik. Mudah-mudahan. Semalam doang dek ngaji, ya Allah, lain idap. Ya hambar. Ya hampa. Kemben, tak bermakna lah hidup ni. Kenapa? Satu malam jaq kita tak majlis kayak macam ni, tulih hampa lah hidup ni. Apa? Hampa lah hidup ni. Apalagi tak menengok wajah-wajah cantik macam ni, lebih hampa lagi. Rasa. Satu malam aku tak tengok wajah you all. Wajah kalian terasa, aduh, hidup ini hampa lah. Kalian pergi, barulah senang. Kehadiran yang tidak pernah dihargai. Tak patah, hancur. Kalau patah, dia boleh disambung. Tapi kalau hancur, wah, susah. Ni, silaturahim. Coba silaq. Mbe tedait paice maraq meniki silaq. Araq tekumpul ini silaturahim. Lemaq leq kubur tenang. Tiong-tiong de pasangan, wah, silaq balon. Anu, itu pasangan diri balon tu atas. Namun dengan leq kubur, ya jadi apa? Pasangan tu bawa, tu dalam. Ndak, tak bermanfaat. Malahan ini hantu-hantu menakut mun ndin berangan penggintan-penggintan payu. Apa tu baru teliwat tu ni? Saya nggak seterang. Coba peteng aja. Sia-sia mun kena. Berembe tu menakut anu peteng di kita. Lagu saya nggak ansak nani tu orang dia menakut, berembe ente angen laun. Ingat, arwah itu dengan mati nentau tuis malik. Kalaupun ada, itu adalah jin. Itu lagu murun papuq, jin korin, jin korin, jin korin ni. Masing-masing itu kan araq jin, jin korin. Apa sama penggintan murun itu, itu jin korin itu. Mele jengkorin misi paran anak. Datang marun pedare baloq, itu jin korin. Atau tois leq kubur marun nie, itu dia jin itu korin tu. Ndak boleh dia kembali lagi. Maka silaturahim salaq sekeq lemaq ie jari baloq leq kubur. Mudah-mudahan saq sampai mati teican insya Allah Taala kenikmatan dalam menuntut ilmu. Amin. Wah, ndeq naraq ie dait silaq kemaiq dengan tuntut ilmu. Karena tersebut dengan saq tuntut ilmu adalah apa? Adalah apa? Susah kalian ini. Araq telu saq paling hebat leq dunie. Pertama, talibul ilmi. Kedua adalah ghazi, orang yang berjuang dengan Allah. Ketiga adalah jual beli yang tidak ada ghasy fihi wala khiyanah. Itu yang paling afdal itu. Bilang jelo kubur ni bukih bekaroh, ana baituz zulmah ni. Eh, masyarakat, masyarakat. Ana baituz zulmah, aku ni balen peteng. Balen peteng aku ni. Paling peteng adalah kubur, ndeqn bau tesenter siq peteng. Jendela ndaraq. Jalan tame jelo ndaraq. Bisi padet. Peteng, dedek. Tapi akan terang dengan tujuh. Baru itu silaturahim. Warabi, yang keempat, alla yudayyi'a umurahu fil maksiati. Jangan sia-siakan umur pada berbuat kemaksiatan. Lo mabok, nginem, mengkedek, ngelining, macam lain, pelak-pelak. Ni meraq tu selaq sempoter kelampan. Ni tontok bale ni nuli, mabok purun. Mele bahagie leq kubur, kubur embe? Jangan maksiat. Jangan sia-siakan umur maksiat, begadang di pengkolan. Begadang, duh, tu dengan girang tukul-tukul mangkin tu, ileq, nu. Ileq gudang, nu, tu dengan tukul-tukul tu. Ndeq sia-siakan umur, kalau mau bercahaya, ya udah. Hai rugi. Diriq yang rugi, bukan orang lain. Nah, lamun toh itu jaq baru. Baru berteriak, menangis. Yang kelima, alla yatba'a hawahu, jangan mengikuti hawa nafsu. Aran hawa no, ndeq naraq bon tegur aran hawa. Ha, ni tek mili. Ha, itu hawa no. Lamun wah kati meno ni dengan belin, baru mare bejaguran. Ha. Ndeq naraq bolah. Lamun nafsu, ini lemas, ini tenang. Nafsu no sekeq. Lamun ini tenang, aran nafsu mutmainnah. Itu, lamun siliq nafsu amarah. Lamun wah tenang, wah ndeq naraq apa pun sudah masuk, sudah rodiah dia itu. Kalau sudah itu sudah masuk kelasnya mardiyah. Sekeq nike laguq pituq aran, ndeq nape macem-macem. Pade maraq ite. Ngoloq ketaparan. Sekeq aran ke manusie kan, ande te ngoloq, baso ngaran. Mane kan, dede kamu pade lamun salam lah. Ngoloq ke, baso, muni kene lah. Ya, senjata makan? Oh. Ngoloq ke, baso ngaran, neketok, manok karan. Sekeq niki. Nah, jadi nafsu itu sekeq. Macam-macam sifatan. Baru itu, araq mutmainnah, araq radiyah, araq lawamah, araq mulhimah, gitu loh. Angkaq mangkin niki ke nyekem hak melinggih maraq niki, nyekem idap, berarti masuk dalam kategori alam malakut lem tame ni. Lamun iniq kelebat ni kan araq aram, aram, alam. Wah, kelelah ngeraos. Araq teparan aram, aran alam, alam muluk, araq teparan aram malakut, araq teparan alam jabarut, araq teparan alam lahut, araq teparan aran alam hahut. Ente ni kan kut. Alam kut. Kut kesah. Niki nyekesa nikmat gawe kebagusan. Dem sadar no, sugul tama jok alam malakut, alam malaikat. Malaikat no ndaraq angen bekelo, ndaraq angen si taat jok Allah Taala. Nah, kalau betul ini kelebet gawe barang solah. Sugul alam malakut. Nah, alam nyata ini alam bahimiyah, alam sabuiyah lem tama tu. Hewan tu, kikik, kakak, udah masuk lah itu. Ke macam-macam. Zikir la ilaha illallah tu, ngaji mai idam. Sudah masuk, udah alam malakut. Itu kan alam malakut, alam jabarut, alam lahut, alam hahut, itu ada itu. Ya Muhammad ini alam guruan, kacang nanti teh. Isin megah lah separuh. Angen isin alam manuk tu. Alam yakut tu. Alam yakut apa? No tena menu tu. Yakut larang tu. Jam 8. Selesaian. Lemaq Dedeq bedabet hadis ni. Cuman mangkin niki lamun kayun tenang leq kubur, pituq macem niki mudah saq teicanin inayah tao gawean, amin. Itu kan. Saq keenam, wassadisu ayyajtahida fi taati. Kalian bersungguh-sungguh taat. Ndeq bau kelalah siq pegawean, lamun wah dateng waktu ngaji no, baru tenang kubur. Lamun tekelalah siq ipan, liman tedandaq, jane peteng wane. Timun at keluar satu suoq no, beli kubur ndeq ketembung, ndaraq kene neno, tangok baca. Betul kan? Kayak ayyajtahida fit taah, kadeq bener-bener milih, berjuang, berjuang, berjuang. Sekuat tenaga. Apa? Roma, roti kelapa. Berjuang. Lamun te masih kelalah isiq tambah ndeqman tedandaq, wah peteng, wah silaq kubur. Lamun kelalah misalkan isiq minyak montor ndeq araq, peteng wane. Kembeq zaman nani dengan pokok singgaq montor, mbe singgaq montor mbe mulai ngaji, ngaji. Ni sebarang ni sebeli minyak, ni sebeli rokok. Oh, ni dengan no, dia menyadu. Dia kok dait je dah. Ya laguq no si syukur dengan singgaq montor. Singgaq montor, singgaq montor seberaq. Engkembe, lo ngaji. Astagfirullahalazim, bilang malam maq kadun. Araq, nah ni, minyak kan kurang ti, ni 20. Berarti sisa beli rokok. Nah, biar inggaq mbek malik kadu. Kamu bek 20. Wangkah jari kebanggaan, aran montor makin niki. Lamun tekadu gawe solah, masya Allah, ya tanggung araq iye. Kadua kan ti kembeq ngaji kemelet. Kemelet, tekadua ngaji montor, tekadu kembali. Aku naik ni lemaq berat masih tu, kadu masih. Akhir baik tu motor dua, dua ni meni. Nek dah mun kadu dengan. Angkaq lamun kanti ya, masih ya, kembeq ngaji dari minyak montor, bah, peteng wah kubur. Apa ndeqman tedandaq, bau bare. Ah, kadang hak seru, sariawan nu ni. Itu berat tu aneh. Apalagi main nganggur-nganggur malik jah, peteng wah silaq tame baik. Ya Allah. Iya. Ayyajtahida fit taah. Salah satu yang membuat kubur niki tenang, kali benar-benar ijtihad. Napi kena yajtahid, mujahadah. Ya pun tekolo rasa males, ya tepetai kelas nike. Laguq lamun masih araq idawam ya abot, mun melawan aja peteng, iya jadi peteng lemaq abot no. Laguq lamun maraq menu aja lemaq tu, ya kubur peteng pada cerita tu, tenang ati. Ya Allah. Bidadari. Araq telepon nah. Kembeq aku telepon kanak-kanak tu, ini nyambung. Sudah alam kita beda. Ya. Melihat menang kubur? Nah, itu di antaranya adalah mujahadah pada taat. Maka ya petukulan nafsu itu untuk meningkatkan derajat no nafsu itu. Tekolam setan untuk meningkatkan derajat. Lamun nak taat-taat diri, dah jadi ndaraq godaan, jadi mai. Kan ie tao main dengan becinta, lamun teuji tes macam unin kenen masih nomor taker. Ah, udahlah cinta sejati. Menong kan? Nah, jadi kalau sandal hati ya, kesalahan lagu, Dedek. Siap. Iya, lain stok tiga duit. Aku jende ke kita, dik, pokok merembe tem senang. Meno. Oh, itu tuh, aoq. Meno. Allah Taala baru dia pikir lo diri, lampaq wah. Namun tentu-tentu. Namun saya ngasih itu tahu-tahu lalu. Kemem dek. Ih, idap dengan yak penang. Ndeqman penang, idap dengan yak penang kan. Idap dengan yak penang, tu barnya pun dibani lalu. Bani dia satu tek tekepu, males waneh. Cerita. Contoh nih. Contoh dengan berhubung. Kan kuat kiriman SMS arah. Ide ne kelema SMS macam. Bales engke malam. Maaf, ndeq naraq pulse. Aye naraq angen anu-anu. Laguq tetu naraq pulse, naraq angen timan tetu. Kembeq, lamun tetu-tetu berangen mesti demit ndaraq bei masa aktif perlaluan meli dengan. Tetu ndeq? Tetu ndeq? Malah ini lalu berutang jauh. Apa aran koruptor, apa aran operator? Kembeq dua balas anu ni, SMS ni. Anu, niku HP tegal HP. Lamun mule tetuangan, lamun ketet HP ni. Lamun kanti jaq. Pinanan, anu, beno aruan tak salto muri. Itu maraq mane dalam bentuk ketaatan. Lamun kate wah lueq alasan tenu, berarti kita sudah tidak cinta lagi ke Allah. Lamun wah Allah Taala dicintai, membela tak ya perselangkahan cinta ini, bahwa Allah Taala lah yang harus dicintai dengan seutuhnya. Maliki yaumiddin, Allah Taala kuasai hari kiamat besok. Nah, boleh makin melawan Allah Taala, melawan gombal. Memang Allah Taala ni suci, subhanallah, alhamdulillah, laguq ndeq tuah baik, ya, tunjukkan bahwa kita benar-benar mau. Gombal. Gombal. Wah, lalu utang pulsa. Astagfirullahaladzim. Begitu besar perjuanganmu. Menang. Kebe nyelamat datang, banak kepes. Kebe ndeq dateng? Yen kepes side ban. Nah, beda kan? Kebe ndeq ngaji? Anu. Repot. Selamat dateng, anu. Wah, dia tengkah. Mancek nempel, mancek macam luar biasa. Pade mauq merone. No, iye kena mujahadah itu. Kebe ndeq ngaji? Maraq idap yang kepes seban anu. Idap yang kepes ini. Padahal liman kepes. Maraq idap yang kepes. Nah, iye, wah niki anu tekelungkup jamaq siq setan. Setan aku andang. Tajem mate mau setan, no ngamen. Wasabi'u, saq kepitu lamun mele tenang kubur. Ayuktsira dzikrallah. Kereng-kereng iling engat Allah Taala. Kenen engat Allah, ndeq nape zikrullah nike, la ilaha illallah nike doang ndeq. Kereng-kereng engat paicet, kereng-kereng engat nikmat, kereng-kereng engat kebesaran itu. Gamaq tetebik nai masih to lampaq kadun meh. Beramal soleh masih to nyerioq kadun meh. Ni deh, wasaq tecacaq nae, nampun mele ya beramal soleh sekat julu. Wah, tecacaq isi apaan? Sesu. Wah, cacaq si sesu, ada jak ngaji doang, perut aku lemaq sehat. Wah, iya, wah. Hei, ini ya. Sering mengingat Allah artinya napi? Sering mengingat paice, sering mengingat kebesaran. Ndeq nape berzikir ke kampur, mbe tenang kubur pade la ilaha illallah, la ilaha illallah. Indosiar no teriq macam mula, la ilaha illallah, la ilaha illallah. Berarti ada teriq mayit begelompong macam leto. Wah, baca. Wah, cukup joloq. Lemaq sabab. Subhanakallahumma wa bihamdik, asyhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi.